Hi everyone and welcome back. We're heading into episode 7 of Manner of Death. Things are really picking up. We are finding out about illegal abortion clinics. We are finding out that Jane was pregnant. I hope we get Pooed back because I feel like having him in it will at least answer some questions but also add a bit of mystery to it. But I really am enjoying the show. I just think it gets better and more intriguing as it goes along. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. ทำไมถึงทำแบบนั้นก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าคนพวกนั้นเขามีอิทธิพลมากขนาดไหนอะรู้สิเขามีอิทธิพลมากจนปืนเอาเจไปขายมันไง It's like a revenge for her. Getting justice. Vengeance, sorry. Vengeance. กลับเข้าไปขอโทษเขาซะแล้วก็อยู่ความคิดบ้าๆนั้นด้วยเจนไม่หยุ You ด sold her though. เจนตัดสินใจแล้วว่าเจนจะทำในสิ่งที่มันถูกต้อง This is why you died. เจนเชื่อแล้วนะเจนไม่อยากทำ เจนอยากทำเพราะว่าเจนไม่ได้กลัวมันแบบที่ปืนกลัวไง เราเป็นห่วงเจนนะ ห่วงตัวเองดีกว่าไหมปืนเพราะว่าหลังจากเนี้ย I mean, this is now we ปื know นจะไม่มี why. อำนาจของคนพวกนั้น Yeah. คอยหนุนหลังให้ปืนอีกปืนคงจะกลัวมากเลยสินะเพราะว่าปืนอะกระจอก เจน Oh wow, she's been quite cruel to him. คอยหนุนหลังไง Yo. There we go. Oh, they had chains around them. Oh, this is so creepy, but this happens. What is she on? Heroin? Ugh. She's absolutely out of her mind. Who's the one is... So one's we know of. Who's the other guy? Police inspector, judge. คุณสสธงชัย Congressman, yeah. ผู้การโต้ง Commander, see? นี่ปืนเอาเจนไปสั่งเวยกับคนพวกนี้เหรอเหมือนจะเป็นปาร์ตี้เซ็กหมูด้วยครับ Yeah, look, the needle marks. นี่มันเป็นปาร์ตี้เซ็กหมูแบบใช้ยาไอซ์แล้วก็มีเซ็กแบบรุนแรงด้วยนะ This is really dark. แต่ Oh, I'm so into this episode already. ไม่อยากคิดเลยนี่ถ้าเรากู้ไฟล์มาได้ครบในการนั้นมันจะมีอะไรบ้าง It depends on were they really damaged. เราคงรู้อะไรมากกว่านี้ น้ำเปื้อนผมหายไปทุกคนนะไอ้มันคือจะยากอย่างเลยเหรอใจเย็นก่อนไอ้สอนเนี่ยน้อง They don't care. พี่ก็โทรหาเพื่อนพี่ไม่ติดตั้งบ่อยถ้าจะ Do you know this is what I mean? น้องเนี่ยนะ It's เวลา just ใครโทรหาใครไม่ oh, ติด they're so useless พี่จะ these ต้องรับแจ้ง police. ความคดีทั้งหมดเลยหรือไงแต่นี่ผมอู้แต่นะไอ้เพื่อนผมโดนลักพาตั๋วไปติดต่อผมไว้ตั้งหลายวันแล้วครับ มีเรื่องอะไรกัน ก็ไอ้สองคนนี้นะไอ้เพื่อนมาครับแจ้งความผมอะครับไอ้น้ำมันหายไปตั้งหลายวันแล้วนะครับ See, look, they just don't อาจจะออก care. ไปคิวเล่นเฉยๆก็ได้ Several แล้ว days ทำไมไป though. แอวอะผมมาถึงนี่เหรอครับเชื่อผมเถอะไอ้ ตำรวจที่เนี่ยเขาไม่ค่อยทำงานกันหรอกสรวิทย์ถ้าผู้ใหญ่ไม่สั่ง ดูท่าคุณหมอจะเกลียดตำรวจจริงๆนะครับเนี่ย Why not? You're useless. ผมเนี่ยไม่เคยเกลียดตำรวจที่ทำงานเพื่อประชาชนเลยนะครับฉะนั้นรายงานชันสูตรพักเนี่ยฝากเอาไปทำงานเพื่อประชาชนหน่อยนะครับ
He has a right to not trust them after everything that's gone on. I'd love to know a bit more about this inspector. I'm hoping we get a bit of his backstory a bit more. นี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ผมมาส่งในสรวิทย์มาไหนเฮีย มันให้ผมมาเป็นเพื่อนแค่มาเป็นเพื่อนจริงอ่ะ Maybe he likes ก็ him. จริงอ่ะดิเฮียจะมีอะไรอีกอ่ะแล้วนี่เราติดต่อน้ำไม่ได้ก่อนสรวิทย์ตั้งแต่ผมป้ามันตีโรงพยาบาลวันนั้นผมติดต่อมันมาได้เลยครับให้หมอปองพูดกับเขาว่าวันนั้นน้ำมันขึ้นรถไปกับใคร We do. ไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนเห็นเป็นรถตู้สีดำ ให้ทะเบียนเก้ากว่าครับ See? Ask around. People know things. ผมว่าแม่งแน่ๆไอ้ตู้สีดำ Yeah, Sadowit is quite smart. Like, he pays attention to details. จะยังไงกันต่อดีอะพี่ เรื่องไอ้น้ำเหรอมึงไม่ต้องเป็นห่วงหรอกป้ายทะเบียนแบบเนี้ยเดี๋ยวกูสืบให้โอเคปะ Okay. นี่พี่พูดจริงไหมเนี่ยจริงดิกูเคยโกหกมึงเนี่ยขอบคุณ You ด้วย barely know each other. Of course you haven't lied to him really ส่วนเราที่เป็น yet. ลูกน้องไอ้ดำนี่ให้ลูกน้องช่วยกันตามหานะแป๊บเดียวเจอแน่พี่มึงนี่ก็เวอร์ตลอดเอ้าผมพูดจริงไหมอะ I'm trying so hard not to sneeze. Someone's cooking, someone's learning. โอ้โหดูดี เป็นไงครับน่ากินใช่ไหมล่ะครับ ไปแอบฝึกมาจากไหนครับ ก็ YouTube นะสิคุณ You can learn a lot on YouTube. Oh. That's really sweet. That makes it even better that he's really พูดแล้วจาก trying. เพื่อนในถังขยะครับ โถคุณคนเรานะครับก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างสิครับ I still would have eaten them. I don't like wasting food. ผมรอชิมจะได้แล้วครับแป๊บนึงนะ The actors do a really good job of small little looks that they give one ลองทาน another. ดูสิ Let's see how it tastes. โอ้โห Not cooked in the middle. Oh yeah. Deep in thought. คิดเรื่องอะไรอยู่ล่ะครับ ดูออกด้วยเหรอ I think everyone ดูไม่ออกก็ can. แย่แล้วคุณเหม่อซะขนาดนั้นนะ เรื่องน้ำอะครับ The ผมกลัวจะเป็นเหมือน backdrop. เรื่องพัด คิดมากไปตอนนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับคุณ Well, not really. แต่ก็อดคิดไม่ได้ Yeah. ไม่รู้จะเป็นฝีมือตำรวจหรือเปล่า ที่ไม่อยากให้พวกเรารู้เรื่องเนี้ยหรือว่าจะเป็นพวกที่ฆ่าเจน ที่อาจจะเก็บน้ำไปแล้ว วันนั้นผมน่าจะถามให้จบอะเกือบจะได้รู้ความจริงแล้วเชียว This is the problem. The closer he gets เรา to ก็ the มีเบาะแส truth, สำคัญอยู่นะครับ the more dangerous it becomes. โน้ตบุ๊กของพัดไงครับ Hmm. เรารู้แล้วด้วยว่าอยู่ที่ไหน So you want to break in to แล้ว where ยังไงอะคุณ Do you know what? At this point, the police are useless, so ผม why มีวิ not? ธีดีๆอยู่ครับ Yeah, mark that down in your memory เดี๋ยวหรือยั bank. งครับว่าอยากทานอะไร อะไรก็ได้แล้วครับ ผมแค่อยากออกมานั่งรถเล่นเป็นบรรยากาศอะ งั้นผมเลือกนะครับ Like a date? มาครับ เดี๋ยวมือนี่ผมเลี้ยงเอง Oh, this place again. เป็นพาร์ทเนอร์นี่มันดีจริงๆเลยนะ
พาร์ทเนอร์เนี่ยก็ต้องเสียตังค์นะคุณ แล้วทำไมถึงสั่งมาเยอะขนาดเนี้ยครับ ก็พาร์ทเนอร์ร้านเนี้ยใส่ใจเรื่องรสชาติอาหารและอร่อยทุกอย่างเลยครับ พอดีผมสั่งไม่ถูกอ่ะก็เลยสั่งมาเยอะหน่อย He's trying here. He's trying really ไม่เห็นมี hard. ใครยัดไส้เลย นั้นเนี่ยผมรอให้คุณทำให้กินดีกว่าครับ Mhm. ติดใจแล้วอะเด้ Well, if you can make something well. อืม I like the little atmosphere as well, that it's like a date, but พี่ชายคุณ not. ปะ ยังไงเจอกันพอดีเลยนะครับ สบายดีไหมครับไหนมาชนแก้วกันหน่อย Oh. They're not interested in you? Why are men such creeps เขามีเรื่องประชดขนาด sometimes? นี้เลยเหรอครับ ไอ้ทันมาทำงานนะคุณ Mm. งาน ใช่ครับ เวลามีคนเมาอาละวาดเนี่ยทันจะเป็นคนจัดการครับ อ๋อ งั้นเขาก็ทำงานให้คุณนะสิครับ ใช่ที่ไหนล่ะครับทำงานที่เชียร์ปอต่างหาก Yeah, I was thinking he's not working for Tan. You can see Bum starting to piece together little bits of information, ผมลืมไปเลย and I like that. ถ้าคุณทำงานให้เฮียปอ คุณก็ต้องรู้จักไอ้ดำมาสิครับ เคยได้ยินมาบ้างครับ Mm-hmm. ถ้างั้นคุณช่วยผมสืบหน่อยได้ไหมครับ คือไม่แน่นะ จริงๆ ไอ้ดำเนี่ยอาจจะเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้เลยก็ได้ เวียงผาบอกเนี่ยมันเมืองเล็ก Oh, ๆ a มันจะมี very ผู้มี small คนกี่ town. คนเชียว I'd say there's a lot of people with power. เดี๋ยวผมหาข้อมูลให้คุณนะ It just depends on what power you mean. Back to a beautiful house. เดี๋ยวก็สายหรอกคุณ แป๊บนึงนะครับจะเสร็จแล้วครับ He's gotten even. กินอะไรหรือยังครับ Max has got even bigger than he was before. Remember that. Mm-hmm. นาฬิกาเรือนนั้น I have seen it ไม่นะครับ before. คุ้นๆว่ะเหมือนเคยเห็นที่ไหนอ่ะจะคุ้นได้ไงวะ อันนี้ลิมิเต็ดนะเว้ย ถ้าป้ากูไม่ซื้อให้กูไม่กล้าใส่นะเรือนเนี้ยสวยดีนะครับ แน่นอนสิครับ So Pood is his brother. That was pretty obvious. He spoke about family there. พาออกไปอ่ะบ๊ายบายไอ้หมอ He's always so smiley, no matter what. พอดีหมอมีเรื่องจะถามเราหน่อยอ่ะบอกให้เราสนิทกับไอ้ทัศน์ ก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้นนะครับ แล้วเรารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเขาบ้างอะ รู้อะไรจะอะไรก่อนครับ He wants intel. He wants information. บ้านเขาอยู่ไหน วันๆเขาทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เท่าที่ผมรู้ก็พี่ทัศน์เขาทำงานให้เฮียปอกับไอ้ดำอะครับ บ้านพี่เขาอยู่หลังกาดเวียง ปกติก็เห็นทำงานกลางคืนที่ผับเดอะมิส You ค know รับ quite a bit วันนี้ about ก็ไอ้ him. เปิ้ลจะตื่นนี่ปาดโทษไปสองพูดนะครับ Yeah, you don't know much แต่บอก about ว่าไม่ him. ค่อยสนิทไง Yeah, ก็พอพูดมาพ่องอะครับ a bit too แล้ว well. ตอนนั้นที่เราบอกว่าไอ้ดำเนี่ยเป็นคนที่อันตรายมาก แล้วทัดเขาทำงานให้ไอ้ดำทำไมเราถึงยอมไปสนิทกับเขาล่ะ Because he's เรื่องนั้น helping him out. น่าจะเข้าใจผิดไปเองอะครับ เรื่องไอ้ดำเนี่ยผมไม่รู้นะครับ แต่พี่ทัศน์อะเขาไม่ใช่คนเลวนะครับ นี่ไอ้หมอมีอย่างก็ครับ อ๋อ Tat, there's หม more อ to แค่ him. มีหลายๆเรื่องที่สงสัยในตัวทัดอะ สงสัยอะไรอย่าง Well, he did stab him. ไม่ต้องหรอกครับ แต่ระวังไว้หน่อยก็ดีนะสรวิทย์
ระวัง หมอว่าทัดเขาอาจจะไม่ใช่คนดี นี่หมออู้แต้เหรอครับ Well, he is. We're not. อยู่ห่างๆไว้ก็แล้วกัน Every character in this show has so many layers. You can't judge them too quickly. Now, whose name is this? ผมว่าผมเจอแล้ว Hmm. Here we go. So the province as well. Well, who are you? Is this Tat's friend? ว่า Yeah. ไงวะ ผมเจอรถที่พี่ตามนั้นนะพี่ เดี๋ยวกูไป They're quite sneaky. For an organization, they can't see someone on a motorcycle, even hidden. You'd think people, they would have scouts about. เฮ้ยน้อง เห็นขับตามมาตั้งไกลอ่ะ มีอะไรป่ะ พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ผมไม่ได้ขับ Guess ตาม they're better than I thought they were. มึงไม่ต้องมาโกหกกู พูดความจริงก็ไม่เชื่อ จะเอาไงวะ เฮ้ย พูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ พูดให้มันดีๆหน่อย เฮ้ยใจเย็นเลยอย่าไปหาเรื่องเด็กมันสิวะ There you go. There's your evidence. ครับท่าน สสทรงชัย ผมเอง ขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามาช่วยห้ามอ่ะ ไม่อย่างนั้นผมคงโดนพี่เขาอัดเละไปแล้วอ่ะ ไล่ที่ขับรถตามมาตั้งไกลอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า Shouldn't you be curious how he knows that? ผมไม่ได้ขับตามท่านมานะครับ คือผมแค่จะเข้ามาใช้บริการที่นี่อ่ะอาจจะแค่เลี้ยวมาทางเดียวกันเฉย No, he's a terrible liar. Also, don't eat anything there now. The sister. ผมตรวจดูสเตทเมนต์ของพัดพบว่าก่อนวันที่พัดตายเนี่ยมียอดโอน100,000 บาทจากบัญชีของคุณเข้าบัญชีของพัด ใช่ค่ะ ลูกเป็นคนโอนเองค่ะ ค่าอะไรครับ It is police business. พัดมายื่นข้อเสนอให้ลุงบอกว่ามีหลักฐานสำคัญในคดีของเจน เขาจะส่งมันมาให้ลุงถ้าลุงโอนเงินให้เขา หลักฐานอะไรครับ ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ He died before he could พัด send ยังไม่ it. ทันส่งมาให้ลุงมันเหมือนกับฆาตกรมันรู้ ว่าพัดกำลังส่งหลักฐานมาให้ลุงมันก็เลยฆ่าปิดปาก คุณรุ่งคิดว่าเรื่องการตายของพัดเกี่ยวข้องกับการตายของครูเจนเหรอครับ Really? ลุงคิดว่าอย่างนั้นนะคะลุงไม่เข้าใจเลยค่ะ ว่าทำไมคดีของเจน มันถึงได้บานปลายขนาดนี้ Yeah, this is the thing. You would think it was just a regular murder, suicide. ยังไง But it turns out there's so many dark twists and turns and so many people of power involved. ครับ ถ้าผมรู้ว่าพัดมีหลักฐานเรื่องครูเจนเนี่ยผมจะรีบบอกคุณรุ่งคนแรกเลยนะครับ We'll see about ขอบ that. คุณนะคะ ถ้าต้องการให้ลุงช่วยอะไร บอกลุงได้เลยนะคะ ได้ครับ But he obviously believes there's an abnormality. That sister needs to be watched. Even, I don't know, just watch her. Just in case. เป็นไงบ้างครับสารวัตร ได้อะไรเพิ่มไหม ได้สิ Oh, yeah. เรื่องนี้เกี่ยวกับคดีของครูเจนจิลา คดีครูเจน Mm-hmm. ในโน้ตบุ๊กนั่นเนี่ย See, he's starting to realize ไม่เจออะไรเลย something is not right. ไม่มีเลยเหรอ ไหนมาดูสิ Here we go. ครับผู้การ
โน้ตบุ๊กของพัดอยู่ที่คุณหรือเปล่า อยู่ครับ Why do you need to know เอา that? เข้ามาให้ผมด้วย คืนนี้เลยเหรอครับ Ugh. คืนนี้คงไม่สะดวกพรุ่งนี้เอาเข้ามาให้ผมที่บ้านแล้วกัน This is what I mean. ผมคงไม่เข้าไป People สอ of นอ Hyper, we knew the chief was involved because how quickly he wanted it to be ruled as a suicide. Ugh. Everyone in power is just really disgusting. You need to have backup on those. Here they go. มันจะเวิร์กจริงๆเหรอคุณ เชื่อผมสิคุณ We'll find out. เอาก็เอาวะ So these were what we were shown in the preview for the following week. Then they smash a car window or something. I mean, it is the dead of night, but you know. คุณโน้ตบุ๊กอยู่นี่ This is why they smash it. Okay. That dog is going to wake him up. Just so he could be shirtless. Now we know why he's busting out of his clothes. Why don't you wear gloves? Just, you know, stop fingerprint evidence. He is a police officer. He can get that checked out. เนี่ยคุณอะไรเนี่ยไม่ปิดเครื่อง โทษครับ No, but you know he's so inept. Like, come on. Here we go, yeah. Smash and run. ทำไมอ่ะ He has to get the laptop. คุณมาแล้วเฮ้ยเร็วไอ้วะเร็วไอ้วะไอ้หยุดได้ He's stepping on all of that glass. Did you really think they weren't going to puncture your tires? Is this where they make out? I know this ตอน is ผมเวลา common. ทุบกระจกอยู่แล้วผมว่าผมวิ่งไม่ทันแล้วนะพี่จริงคุณโชคหน้าไปดูเลิศมากเลยอะ Adrenaline, attraction, มา sex. Yeah, here we go. Music. And Tool. Yes, the actor always gives these looks. มือคุณร้อนจังเลยนะครับ So would his ผมไม่ body. รู้เพราะผมตื่นเต้นนะครับ Here we go. Just letting out all of their feelings and emotions. That is passion. Here we go. Trust me when I say these two can kiss.
Now take your clothes off. Out, bottom lip biter. Look at that, the hand in the hair. The looks he gives, he's so sultry. Look. Now this is a kiss. And there's tongue. You can see the tongue. So are they going to have tool as the bottom again? ยังไม่เช้านะคุณ Keep going. เดี๋ยวผมมา That was some good sex. He brings the laptop. He never turns off. ทำไมชอบมาแอบดูจอคนอื่นจัง He got it right there. จะไหนเพื่อนไหมครับ There will be something encrypted. ไม่หรอกคุณ Oh, it was... That energy was wasted in other ways. He's so happy. Yeah, around 55. Oh, you look, they're back together. I really don't trust her, even if she's not involved. They've made it seem like she มีอะไรพิ is. เศษหรือเปล่าครับ อยากชวนไปกินข้าวเฉยๆนะ ผมว่ามีอะไรมากกว่านั้นมั้งครับ It's always more than that in this รู้ town. ดีจริงๆเลยนะเราอ่ะ คือพี่มีเรื่องอยากจะถามนิดหน่อยอ่ะ What is it? นี่ใช่ฝีมือบันหรือเปล่า Oh, don't tell her. Do ทำไม not. พี่ลุงถึงคิดว่าเป็นผม Yeah. ก็เพื่อนสนิทเจน ก็มีแค่ปื๊ดกับบัน ถ้าไม่ใช่ปื๊ด คนที่จะทำอะไรแบบนี้ ก็ต้องเป็นบันแล้วแหละ Always deny. Deny, deny, deny. ตอบขึ้นมาเถอะบัน จริงๆ พี่ไม่ได้อยากจะถามเรื่องนี้หรอก พี่อยากจะถามเรื่องพัดอะ เรื่องพัดเหรอครับ ก่อนที่พัดตาย พัดบอกกับพี่ ว่าพัดมีหลักฐานสำคัญคดีเจน She wants to know what it is. หลักฐานที่บันโพสอะมันใช่อันเดียวกันหรือเปล่า แล้วบันได้มายังไง See, she's asking way too many very ผ clever มบอกพี่ไม่ได้หรอก questions ครับพี่ลุ there. งพี่ก็รู้ว่าพัดเขาตายไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดผมรู้อะไรขึ้นมาจริงๆอะแล้วบอกพี่ก็เสี่ยงไปด้วยนะครับ แต่สำหรับเรื่องเจนอะพี่ยอมเสี่ยงนะบัน No, you wouldn't be, because if you end up dead, that risk. รออีกนิดนะครับ Yeah. พี่ลุง บัน ถ้ามีอะไรที่พี่ช่วยได้อะมันบอกพี่ได้นะ ถ้าเป็นเรื่องเจน พี่ยอมทำทุกอย่าง บันเข้าใจไหม ได้ครับพี่ลุง I mean, it could be a sister's love. I don't know. We never know with this character because she's only got little snippets in the show. We don't know too much about her. What is he going to see because he's turned up? It's moments like that you realize. See? And he said he didn't know him. Oh, wait. Okay. I thought someone was about to be attacked. คุณเองสินะ Yeah, he set a I know. trap. Oh, these two again. They're always in their special little ตรง part นี้ episodes at the เลย end. อะคนโทรไปหาก็ไม่ติด ก็ไปตามสืบเรื่องรถตู้นั่นแหละ อ้าวเหรอ นึกว่าโดนรถตู้คันนั้นจับไปแล้วซะอีก เจอพี่เก็บเงินครับเท่าไหร่ครับ 60 บาทตัว Okay, that's pretty good. เฮ้ย เดี๋ยวกูจ่ายนี่ครับ60 ขอบคุณเจ้า Did you just sniff his hand? อะไรของมึงวะ ทำไมวันนี้ตัวหอมๆฮะ กลิ่นน้ำมันนวดมั้ง ไอ้ยะไปนวดที่ไหนมาครับเนี่ย พวกเวียงมายา Mm-hmm. มองอะไรมึงเนี่ย He wants to smell you some ดู more. เหนื่อยๆแล้ววันเนี้ย ก็เหนื่อยนะทำไมวะ คนนวดอะตัวท็อปเลยดิ พูดไปเรื่อยกูนวดมาจริง โห ไปที่นั่นอะ Is he asking for a happy ending? ๆกูเร่งแล้วมึงอ่ะ พี่ผมแม่งร้ายว่ะ ไม่ใช่คนดีแบบที่พี่หมอบอกไว้จริงๆด้วย คือกูไปสืบมาจริงๆเว้ยแล้วรถตู้มันก็เลี้ยวไปในนั้น ก็เลยต้องตามเข้าไปใช้บริการ Why ไม่ได้ตาม not? ติดหรือใกล้ชิดว่างั้น ก็จะได้แนบเนียนไง เออ เชื่อก็เชื่อ มึงไม่เชื่อใช่ไหม ก็บอกแล้วไงว่าเชื่อ มึงไม่เชื่อ กูดูออกทำไมมึงหึงกูเหรอ I don't think he's jealous of ไอ้ you. หยังไผ่ใช่ไหมมาถึงไอ้ายฮะอู้ไปเลยละ มึงหึงกู ไอ้หยังของไอ้ายนะ No, he's jealous about the person touching you. คุณหมอกลับมาที่เวียงผาหมอได้ไม่นานก็โดนรับน้องหนักสักขนาดนี้แล้วนะครับ คงเป็นเพราะว่ามีคนที่นี่รับความจริงไม่ได้มั้งครับ ผมคิดว่าผมรู้แล้วว่าเป็นฝีมือใคร Are you sure แต่ about ก็ขอ that? ให้จับตัวได้เร็วๆนะครับ เฮ้ยสอน ฮะ นี่ไง เฮ้ย Be careful. They know you follow them. เขียนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับรอบเนี้ยผมจะไปลากคอเสียปืนออกมาเอง
that was a really intense episode. Right from the first second it came on, the argument between Jane and Poot makes even more sense. We know she was going to release information. She was tired of what happened to her, and she had to be taken care of. So we understand where it stems from. And then when Poot hit her, no wonder Tan beat the crap out of him. Because he is afraid. Poot is afraid because he gave in to that power, which means they have complete control over him now. Because if anything is to happen, they could say, well, he sold Jane to these people. But it's not a shock that the chief is involved. That was pretty obvious from the moment he tried to get this ruled as a suicide. Now, it depends on who they sent to kill Jane. Because it could be so many people, but then you want to cross people off the list. Like the inspector, to me, is off the list. And the chief and the commissioner and obviously everyone else involved, like the hierarchies, didn't kill her, they got someone else, but they're involved in sex trafficking, drug trafficking, rape, technically, because these women aren't in the right frame of mind. I mean, it's very dark, and it all stemmed from just Jane's murder. So if she'd never been murdered, a lot of this wouldn't have been found out, because there'd have been other ways to shut her up, or they could have just made her disappear. Instead of leaving her body there, you could have taken it somewhere else. So whoever killed her wasn't particularly smart in what they did. And then, I'm not sure with the sister, but knowing that she was there when the inspector went to call her, and of course that's where Tat was when he was following the van, and that shows something is going on, because she's always there. She's always there at these random moments. Like, this was quite a heavy feature for her, and constantly, it could be quite a big red herring, but constantly they're trying to hint that it's abnormal, it's not right, and then she appears. And she always appears at these moments, and then when she said she would do anything to find out about Jane's case, it's like, well, what do you already know? You obviously know more, but it could also just be that she wants to help the sister, because it's just, there's so many clues and so many little tidbits that they add, and it just makes the show even better, because for us it means we're going, oh well, they've sent us in this direction, but now they've added this little clue for us to understand a bit more. And also, Tan knows where Poot is, so unless Poot disappeared after he secretly met him, it just, we have to figure out that. Also, I'm shocked that Tan doesn't know Bun, because didn't Bun say in the first episode that he used to live there? That's how he knows Jane and Poot. So how did he not know Tan? It's a small town. I thought he would have been known. He did, maybe the subtitling was wrong, but I'm sure he said he was there and he left 15 years ago, but he still would have been old enough for them to remember. Something about maxtul, the reason I say that the actors' names instead of the characters, when they do make-out scenes, they are super professional, as in they go all out. There is no shyness, no awkwardness. These are two people that have known each other for years, are very comfortable with their sexuality and with each other, and it's so nice and so refreshing because it brings even more passion to it. Because if you know what they're like, if you watch stuff about them, then you'll know that they're really good friends, and they're quite comfortable with touching one another, but it not being anything beyond just a bit of a banter, a bit of a joke. And that's why that scene when they made out was so good, because it felt like true passion and two people letting go. And they probably did it loads of times, the characters, and it felt like a natural build-up. We saw this flirting, we saw these looks. Bun gives very sultry looks, which is actually what the actor Tor does. And I just thought it worked perfectly for this show, because that heightened adrenaline rush and what they're going through, and just the whole episode was culminating in that. But the problem is, he now knows a bit of Tan's secrets, like with Dam, with also him being a bit more underhanded than he's let on, the lies, but he's got a gun pointed at him, so quite worried what's going to happen in the next episode. I have a horrible feeling something's going to happen to Bun, because he knows too much and he's
so careless with what he knows. I mean, he is a terrible thief, crook, whatever you want to call it. He would be a terrible one. He has no idea how to be subtle. I mean, he left his phone on. Then we just have the chief as well. We now need to know who he called. But it's so creepy because the more you watch it, the darker it becomes. And they've done such a good job in allowing us to get to know all of these characters instead of there being so many secondary and tertiary characters. They still get a storyline, they still get to be known. Like, even with Jane, she's dead and yet we know so much about her. And I think that's so smart of this show. They haven't allowed us to sit back and go, oh, well, who are they and why are they involved? In fact, they've allowed it quite at a smart pace. Like, it's like a roller coaster. Yeah, we think we've hit a peak and then boom, it goes down and then it's back up. And it culminates into, I think, what's going to be a great finale. I mean, and we're only halfway through, which I'm really happy about because it means we've still got a few more months of this. Thank you for watching, and I will be back next week with episode 8.